Il était une fois, dans le cœur battant de l'Afrique de l'Ouest, au pays des Ashantis, où les baobabs touchent les nuages et où les rivières chantent des secrets aux étoiles, un royaume nommé Azantééné. Ce royaume était béni des dieux. Ses champs de manioc et d'igname ployaient sous les fruits abondants. Ses troupeaux de chèvres et de moutons paissaient dans des pâturages verts comme l'espoir d'un nouveau-né, et ses marchés bruissaient de rires et d'échanges, où les femmes en pagnes éclatants troquaient des perles contre des épices venues des vents du Sahara. Au sommet de ce royaume trônait le roi Nana Kwame, un homme aux épaules larges comme le fleuve Volta, à la barbe grisonnante comme les nuages de la saison des pluies, et au cœur fier comme le lion qui rugit sur la colline sacrée. Nana Kwame avait régné avec sagesse pendant 30 cycles lunaires. Il avait vaincu les envahisseurs du Nord, qui venaient avec leurs lances acérées comme des crocs de serpents, et il avait uni les clans divisés par des querelles anciennes, comme on tisse un filet pour capturer les poissons fuyants. Mais sous cette couronne d'or ciselée, ornée de symboles des ancêtres, le tabouret sacré qui ne touche jamais le sol, battait un cœur tourmenté par la peur de l'inconnu. Car Nana Kwame avait un fils unique, le prince Kofi, l'héritier du trône, dont la beauté et l'esprit illuminaient le palais comme un soleil à midi. Le prince Kofi était un jeune homme de 20 printemps, avec une peau d'ébène lisse comme l'huile de palme fraîchement pressée, des yeux profonds comme les puits des anciens, et un sourire qui faisait fondre le cœur des jeunes filles du village, comme le beurre sous le soleil d'Harmattan. Il n'était pas seulement beau, il était sage. Dès l'enfance, il avait écouté les griots aux crinières blanches tresser les contes des héros partis, comme Anansi l'araignée rusée qui trompe les dieux, ou comme le grand éléphant qui porte le monde sur son dos. Kofi apprenait vite. Il maîtrisait l'art de la lance, la danse des masques lors des fêtes d'Adowa, et les secrets des herbes qui guérissent les fièvres et apaisent les esprits en colère. Mais par-dessus tout, Kofi avait un cœur pur, comme l'eau de source qui jaillit des collines d'Ashanti, un cœur qui cherchait l'amour vrai, non pas pour la gloire du trône, mais pour le feu qui réchauffe l'âme dans les nuits froides. Or, un jour, alors que le royaume se préparait à la grande fête des récoltes, où les tambours parlent aux ancêtres et où les danses font trembler la terre rouge, le prince Kofi partit chasser dans la forêt sacrée de Niam, la forêt où les arbres centenaires murmurent les lois des dieux. La forêt était un labyrinthe vivant, des lianes pendantes comme des serpents endormis, des singes qui riaient aux éclats en jetant des noix de cola, et des oiseaux aux plumes irisées qui chantaient des mélodies oubliées. Kofi, armé de son arc en bois d'acajou et de flèches empennées de plumes d'aigle, suivait la trace d'un antilope gracieuse, symbole de chance pour les chasseurs. Soudain, au détour d'un clairière baigné de soleil filtrant à travers les feuilles, il l'aperçut. Elle était là, agenouillée près d'un ruisseau clair comme le cristal, lavant des tissus aux motifs éclatants, des quantes tissées à la main, rouges comme le sang des héros, jaunes comme l'or des mines royales, et verts comme les feuilles éternelles du baobab. Elle s'appelait Akua, fille d'un humble tisserand du village voisin d'Akumadan. Akua n'était pas une princesse. Elle était la gardienne des métiers à tisser de sa mère, une femme aux mains calleuses qui apprenait à sa fille l'art de nouer les fils du destin. Mais oh, quelle beauté était Akua! Sa peau brillait comme le cacao fraîchement torréfié sous le soleil, ses cheveux tressés en cordons serrés cascadaient comme une cascade noire sur ses épaules, et ses yeux étaient des étoiles tombées du ciel de la Voie lactée, des yeux qui capturaient l'âme comme un filet invisible. Quand elle se releva, un sourire aux lèvres, un sourire timide comme celui d'une fleur qui s'ouvre au premier rayon, Kofi sentit son cœur bondir comme un lièvre poursuivi. Il oublia l'antilope, il oublia sa chasse, il n'y avait plus que cette vision, cette aqua, plus attirante que toutes les perles du roi, plus envoûtante que les chants des sirènes du fleuve Ankobra. « Ô belle des beaux, qui es-tu, toi qui fais pâlir les fleurs de la forêt ?» demanda Kofi, sa voix tremblante comme une feuille au vent. Aqua rit, un rire clair comme le tintement des cloches d'Aquaba, les poupées porte-bonheur des Ashantis. « Je suis Aqua, fille d'Adwoa la tisseuse. »« Et toi, chasseur au regard de feu, qui es-tu pour troubler les eaux de ce ruisseau avec tes mots doux comme le miel ?» Ils parlèrent ainsi, sous l'ombre protectrice des fromagers géants. Kofi raconta ses rêves de justice pour le royaume, Akua partagea les proverbes de sa mère. L'amour est comme le fil de soie, fragile au début, mais indestructible une fois tissé. Avant que le soleil ne décline,
Ils se promirent de se revoir sous le grand manguier du village d'Akumadan, où les amoureux gravent leur serment dans l'écorce. Les jours suivants furent un tourbillon de joie secrète. Kofi, déguisé en simple berger avec une cape de raffia usée, quittait le palais à l'aube pour rejoindre Akua. Il marchait main dans la main le long des sentiers bordés de palmiers, cueillant des mangues juteuses et chantant des airs anciens. Akua tissait pour lui un talisman de perles, un bracelet qui protégeait contre les mauvais esprits, et Kofi lui offrait des fleurs de frangipanier, symbole d'amour éternel. Leur attirance était si grande qu'elle semblait maudite par les dieux eux-mêmes. Akua était non seulement belle, mais son esprit brillait comme un diamant brut, taillé par les épreuves de la vie humble. Elle connaissait les étoiles pour guider les voyageurs, les herbes pour soigner les malades, et les danses pour invoquer la pluie. Kofi, le prince élevé dans l'opulence, apprenait d'elle la vraie richesse, celle du cœur. Mais les secrets, chez les Ashantis, voyagent plus vite que le vent d'harmattan. Un soir, lors d'un conseil des anciens au palais, un serviteur bavard, aux oreilles grandes comme celles d'un éléphant, murmura à l'oreille du roi. « Ô Nana, ton fils, le clair de lune de notre lignée, fréquente une fille du bas village. Elle est si belle qu'elle éclipse la lune elle-même. » Nana Kwame, assis sur son tabouret d'or, sentit une ombre passer sur son âme. La beauté d'Akua? Trop grande, trop envoûtante. Dans les contes Ashantis, la beauté excessive attire les jalousies des esprits, les regards envieux des hommes, et même les foudres des dieux jaloux. Le roi se rappela une ancienne prophétie gravée sur les murs du sanctuaire de Niam. La flamme trop vive consume celui qui la porte. Était-ce une sorcière déguisée? Une tentation envoyée par les démons du fleuve pour détourner l'héritier du trône? Nana Kwame, dont le cœur était un mélange de sagesse et de peur de perdre son fils à une passion fatale, décida d'agir. Anansewa, amusé par la ruse du prince, accepta, et ils traversèrent sur un pont de lianes tressé par Akua elle-même, ses mains agiles transformant les fibres en un filet solide. Sur la route, ils rencontrèrent des voyageurs, un vieux griot aveugle qui leur conta l'histoire de Sundiata Keita, le lion de Mali, pour leur donner force. Une bande de marchandes de sel, au rire tonitruant, qui leur offrit du gari et des conseils. Fuyez l'ombre du palais, mais portez la lumière de l'amour dans vos cœurs. Kofi et Akua partagèrent leur peur. Lui, la peur de trahir son père. Elle, la peur d'être vue comme une voleuse de trône. Mais chaque soir, sous les étoiles, ils se juraient fidélité, et leur attirance grandissait, comme un feu nourri de bois sec. Akua, si belle que même la lune détournait le regard, jalouse. Pendant ce temps, au palais d'Asantehene, Nana Kwame bouillonnait de rage et de regret. Les anciens, ces sages aux barbes blanches comme la barbe du temps, lui parlèrent en proverbe. Le roi qui refuse l'eau à son fils le laisse mourir de soif. Les rêves hantèrent le monarque. Il vit des visions d'un royaume vide, sans héritier, où les tambours se taisaient et les récoltes pourrissaient. Ya, la fiancée imposée, refusa le trône. Un cœur forcé est un tambour fêlé, il ne sonne plus juste. Le roi envoya des messagers à travers les 7 collines, offrant des récompenses en or et en ivoire pour le retour de Kofi. Mais les vents portèrent des nouvelles. Le prince et la tisseuse avaient atteint les terres des Fanti, où un grand festival des masques les protégeait. Là, sur les plages de Cape Coast, où les vagues murmurent les secrets des esclavagistes partis, Kofi et Akua trouvèrent refuge chez un oncle lointain, un pêcheur nommé Kwabena, aux bras tatoués de filets. Kwabena, un homme au rire comme le roulis des vagues, les cacha dans sa hutte de palme. « L'amour est le meilleur camouflage », dit-il. Pendant des lunes, ils vécurent simplement. Kofi apprit à lancer les filets, ses mains de prince calleuses comme celles d'un homme du peuple. Akua tissa des pagnes pour les marchés, ses motifs racontant leur fuite en images cachées. Un lion pour Kofi, une étoile pour elle. Leur attirance devint un lien indissoluble. Les nuits, sous les palmiers courbés par le vent salé, ils s'aimaient avec la passion des âmes enfin libres, et Akua portait déjà en elle la promesse d'un enfant, un petit soleil à naître. Mais le destin, tissé par les dieux, ne tolère pas les fuites éternelles. Un jour, un messager royal, un jeune homme au pagne brodé d'or, arriva sur la plage, essoufflé comme un cheval sauvage. « Ô prince Kofi, ton père, Nana Kwame, agonise. Une fièvre des marais l'a terrassé, et les guérisseurs disent que seul ton retour, avec la paix du cœur, peut le sauver.
Les anciens invoquent le tabouret. Le trône ne peut être vide. Kofi, déchiré comme un tissu mal noué, consulta Aqua. Mon amour, ma lumière, que faire? Le devoir m'appelle, mais sans toi, je suis ombre. Aqua, les yeux emplis de larmes salées comme l'océan, répondit avec la sagesse de sa mère. Va, mon lion, mais emporte-moi dans ton cœur. La beauté n'est pas une malédiction, mais un don à partager. Présente-moi non comme une voleuse, mais comme la reine que je suis destinée à être. Souviens-toi, le fleuve ne coule pas à l'envers pour plaire au roi. Kofi rentra au palais, escorté par des guerriers à cheval, leurs lances scintillant sous le soleil. Le royaume était en deuil, les marchés silencieux, les tambours muets, les femmes voilées de pagnes noirs. Nana Kwame gisait sur son lit de soierie, pâle comme un esprit errant, entouré des anciens qui psalmodiaient des prières à Niam. Quand Kofi entra, le roi ouvrit les yeux, faible comme une flamme vacillante. « Mon fils, mon erreur, la beauté d'Aqua, je l'ai cru un poison, mais c'est un remède. » Avec le courage d'un héros de conte, Kofi parla. Il raconta leur fuite, les épreuves de la forêt et de la rivière, les leçons des voyageurs et l'amour pur qui les unissait. « Père, sa beauté n'est pas une arme, mais un phare. Elle attire non la jalousie, mais la loyauté. Sans elle, je ne suis qu'un prince. Avec elle, je suis roi. » Nana Kwame, touchée par les dieux dans son rêve fiévreux, versa des larmes, rares comme la pluie en saison sèche pour un roi. « Apporte-la-moi, cette Aqua, que les tambours battent pour un mariage royal. » Le grand jour arriva, comme un soleil levant sur Azantéenne. Le palais fut paré de quintes neufs, les rues pavoisées de palmes et de fleurs d'hibiscus. Aqua, vêtue d'une robe d'or tissée par les meilleures artisanes, entra dans la cour, plus belle que jamais. Sa beauté si attirante qu'elle fit taire les murmures et émerveilla les anciens. Le roi, guéri par miracle, car les griots diront que Niam avait pardonné, la bénit. « Fille d'Akumadan, tu n'es plus tisseuse humble, mais reine des fils du destin. » La cérémonie fut un festin pour les sens, des danses d'Adowa où les corps ondulaient comme des serpents sacrés, des chants des griots qui tressaient l'histoire de leur union. Écoutez, ô enfants d'Ashanti, le prince et la belle ont défié le roi, comme l'aigle défie le vent. La beauté refusée est la plus précieuse, car elle forge les cœurs en acier. Mariés sous les yeux de Niam, ils règnent en paix, semences d'étoiles. Kofi et Aqua s'unirent sous le tabouret sacré, leurs mains liées par un fil de soie symbolique. Le royaume fleurit, les récoltes doublèrent, les rivières charrièrent plus de poissons, et la paix régna, car l'amour avait vaincu la peur. Pause pour le chant des griots, imaginez les tambours, don, don, dodo, don. Des années passèrent, et le petit soleil naquit, une fille nommée Abena, belle comme sa mère, sage comme son père. Nana Kwame, vieilli mais apaisé, contait lui-même des histoires à ses petits-enfants, riant de sa folie passée. La leçon du conte. Ô auditeurs, rappelez-vous que la beauté, si elle attire comme un aimant les regards et les cœurs, n'est pas une malédiction à refuser, mais un don des ancêtres à célébrer. Le roi qui interdit l'amour par peur perd son trône et son âme. Celui qui l'embrasse gagne un royaume éternel. Comme dit le proverbe Ashanti, l'interdit rend l'eau amère, la liberté la rend nectar. Que votre cœur, comme celui de Kofi, choisisse l'amour vrai, au-delà des couronnes et des craintes. Et si la beauté vous effraie, demandez aux étoiles. Elles ont vu des rois tomber, mais l'amour triompher.